Hola amigos de YouTube, aquí me trayéndoles un nuevo extraño video. Mentira, vengo trayéndoles efectos de sonido y bueno, no hay por qué, ¿para qué? O sea, son para sus videos de YouTube. Ya sabes, si tú eres youtuber, tú también usas efectos, yo voy a empezar a usar también. Así que vamos allá a la carpeta. Aquí estoy en la carpeta. Son 4, 1, 2, 3, 4, 5. Son 20. Son 20. Bueno, vamos a escuchar el programa. ¿Escuchan? Boom, ketchup. A ver. ¿No? Bien. Este no se escucha mucho. Este sí. Y otro de Amazon también. El 7. Oigan este. Un golpe. Ja, gay. Suena como una canción. Really, nigga. Really, nigga? Scratch. Surprise, man. Motherfucker. ¿Esta es la canción? Esto ha sido todo. Por favor, dale like, comentar, suscribirte y nos vemos en un próximo video. Adiós.